Kardom, kadokave atum an seme pini abang important nai alam si than nami, kadokave seme kecheng kejut an seme nanglang thornon lapen pini chethan nami alam lalo Facebook pen ko-ansi poisa kelong ma lapen YouTube along seme poisa ko-ansi kelong ma lapen pen an YouTuber atum seme paklang klak kosonsi Facebook pen YouTube poisa long ma, dak pen seme poisa long lapen ajak atum phone chenam tho, gari chenam tho, lason seme dopik, lasi bon seme itum dak Karbi a-video pen itum kesemar pen ko-ansi videos poisa kelong ma jat ma seme pini seme than lapo lapen ne Facebook along seme 9.7K an follower along seme le alo lasi song bom seme ko-ansi poisa kelong ma seme dak seme share ponpo lapen nangtum an seme nanglang me lasi kecheng kejut an seme nanglang thornon lapen ko-ansi itum an scam kema seme dak seme than lapo lasi lalo. Lasi a-video le pangcheng nangpatera pini an seme. Lasi Facebook lapen YouTube. Pen an seme Facebook lapen YouTube along poisa kelong si chethan than seme do dak. Itum views an seme yak seme bonai do dolo bon seme song bom pen seme itum Facebook pen YouTube along ko-ansi poisa long onglo. Athe non ne Facebook along follow page along seme dak 9.7K follower an seme le alo lapen a-views seme 1 lakh seme parlo ekta videos abangke lason bom pen seme 50K, 60K, 20K, 80K lason seme kele dolo bon seme song bom seme ko-an ansi dak poisa generate ke-ong ma jat ma seme dak seme chin lapo. Lasi isi apoisa generate pu lalo si ajak atum nangthan seme itum ludu nangne, scam nangne, kosonsi itum $100 kepalong seme exactly ahoklo poisa pen longlo bon seme, laso poisa long seme dak kelong abangke only 1 months, 2 months chot kali, lasi dak full time atum matha dam abang sungkrung. Ante dak abangke pura laso poisa pulo aphan ke 1 years endet atum ta do, lapen ke 6 months, 7 months endet atum ta do, lason bom pensi only 8,000 ave. Lason bom pen seme kerengji atum aphan abangke sungkrung jongsi dak si depend vet atum pulote lalo lasi dak abangke si part time si matha nangji pu dam lapen ludu nangne, bang nangthan alam ludu nangne si dak seme thanlo lapen kecharli aphan abang chephalang nu nangne kake seme lasi lalo itum nangni hang seme itum science abangke kake seme board gun po lapen dak abang science channel si science channel bon seme science kali seme kaprek kaprek subject nang aning hang do ma nangni hang do seme board ipo nangpo lo so adim nang ke lalo. Lasi itum science le charli seme itum self study ta charli me jat me lasi bon seme itum kecharli abangke itum stop nangne, YouTube ajoine pen chephalang nu nangne, bang along poisa kelong ko-ong pura the along pen ke athe itum Karbi adim along pen ke population ta only 1 lakh plus pen. Lasi 1 lakh population pen seme itum along ko-ansi views langpo, itum video ko-ansi langpo. Lasi song bom pen seme itum views along abangke even though ke-ong nai seme 10K, 20K si le, maximum itum penan percentage atum la si le, YouTuber atum ke bon seme itum ahut pen 50K seme lepo. Lasi la-an seme itum ka generate ji ko-an, even though $1, $1 ta lele jak ne a cent chot ti lasi song bom pen seme ko-an a-video bonai-et pen seme dak si a cent si chepangrum si itum along $100 an seme pale nangji. Lason bom pen seme itum $100 pale aphan ke itum sungpik an, kele aphan seme sungpik an. Si non seme approve seme do dak seme bon seme dak committee a-guideline ateng pen seme dak isi generate, poisa generate abang la-an khula paklang longlepo ajoine si dak abang stop so hai nangkok ni seme lasi bon si song bom pen seme isi abangke lalo ahokpet abangke itum dak abangke mindset che-change nangne athe dak abang jongsi nangtum YouTube selam vekji ahokpet pulote dak abangke kosonsi YouTube ma Facebook selam vekji te kosonsi te dak abangke si itum ke fame kangtung tum dodun di la ke fame kangtung tum lapen ke asap ajak atum abangke kosonsi mane skill chepaklang kangtung tum kethek hedi lason chepaklang kangtung tum lapen ke kosonsi mane social connect do nangji ma lapen kosonsi la isi community build ji ma jo lahai ansi isi la Facebook pen ma YouTube seme klem nangpo lasi lahai klem ma si lalo po jongsi itum direct poisa matha dam te un-edetji la abangke poisa nangleji bon seme lake derpik ke survive aphan ke un sungpik an lasi lalo lasi dak pen abangke depend nangne ludu nangne kecharli abang abangke stop te dening lasi lalo. Lasi non ne seme video van-o-e seme mentuni pen seme van athe vanji video abangke bon seme itum van-o-e seme dak seme ne seme science charli teni detlo pu ma mathang nelo nangtum an seme charli nangpo science abangke lasi itum ne seme dak research seme kuri bom lapen ke dak kaprek kaprek seme klem bom project seme dopik lang song bom pen seme itum mane kake seme aphrang kedam aphan si itum bor-i nangpo, Karbi Anglong along seme science and technology seme paphrang nangpo non kevang generation atum seme lapen itum seme paphrang pon thek nangpo lalo lasi itum jongsi paphrang pon thek lote aphi abang itum na thekpo lasi itum science and technology paphrang aphan si itum bor-i pon nangpo kake seme kosonsi paphrang pon ima jat ma seme lasi isi itum kecharli abang ne video bonai det seme teni nangnelo. Kake seme itum bor-i pon nangpo lapen Facebook along seme ne group seme selam lo Science and Technology Karbi Anglong along seme lasi nangtum an seme join non me, link sitame nangpipo, bonsitame hadak abang ke kaprek kaprek ke post longle, accept un-e, hadak ke approval do, lasi lason bom pen sitame only science alam itum chethan me, pima kethek kere do-an sitame itum che-share melo, ajat melo, lasi charju melo, lasi hadak sitame ne bilo. Lapen itum an sitame dak lasi science abang ke itum bor-ipon nang, lasi non upcoming video sitame kaprek kaprek sitame kevang dolang, bonsitame dak important nai than ma lalo. Lasi non sitame ludu nangne pen an sitame nangthan sitame lasi lalo. Lasi non dak isi abang ke video sitame ma lalo, mane ke kosonsi itum chepare setting ma lapen science kecharli atum an abang ke thek pame ke te dak abang ke lusin e, te dak ke sob example logic si kelang. Lasi itum abang ke sitame bor-ipon nangpo lapen nangtum an sitame comment sitame pin tame nangtum kopisi matha ma sitame, lasi lason bom pen sitame itum last message lo, itum kecharli bate ne itum video pano-e sitame dak video ne kebanai perspective abang ke isi abang ke isi science committee kebanai-ji lapen ke science chingrum nangpo, Karbi Anglong sitame science and technology abang paphrang nangpo lapen science ne ta nening hang-o ajoine si dak abang isi committee ke build ma chingrum nangpo ajoine si video sitame kasemar lo lapen ke Facebook ma YouTube along sitame semar lo. Lasi ne sitame dak full time use ye, lasi nangtum an sitame full time abang ke, lasi nangtum an sitame full time abang ke isi starting point abang ke sungkrungji, jongsi itum dak focus vetji te la kaprek kaprek Hindi English abang un-edetji, lasi dak ke poisa sitame nangle, bonsitame ke survive ti han abang sungkrung, background karchak ave atum pute. Lasi dak abang ke pini chethan ma lalo, lasi itum kake sitame science aphrang nang bor-ipon nang, pini video la-an helo, mo kaprek video chetong thu nang. Kardom.